iz Arhiva Vojvodine, poštovani gospodine Živane Laziću, posebno vama, to je tebi, hvala što dolaziš i pratiš naše programe. Ovaj današnji program nije uobičajen, naime, ovo jeste program, ali je obeležavanje velikog praznika za srpski narod i za sve ljudi na ovom prostoru, dakle, obeležavanje Savindana i na predlog profesora doktora Saše Markovića prihvatili smo ideju da danas počnemo da obeležavamo na jedan skroman i pristojan način u obliku svetosavske besede u Arhivu Vojvodine, jedan od najvažnijih dana u prosveti srpskog naroda. Naravno, svima vama je veoma dobro znana uloga i značaj Svetog Save u srpskoj istoriji, i ne samo srpskoj istoriji, nego i hrišćanskoj istoriji i pravoslavnoj istoriji na ovom prostoru. Dakle, na dan upokojenja, iako smo saznali da nije umro na današnji dan, nego 2 dana ranije, na današnji dan, evo i Arhiv Vojvodine, naša ustanova se pridružuje svim onim ustanovama koje još od 1840. kada je prvi put u tadašnjoj Kneževini Srbiji Sveti Sava i Savindan uveden kao praznik u prosveti i mi se pridružujemo obeležavanju toga događaja. I dakle, od te godine, pa onda mnogo godina unapred, sve do 1990. godine, Sveti Sava se nije obeležavao u srpskim školama na dostojan i adekvatan način. Mi kao narod očigledno da imamo problem sa svojom istorijom, sa obeležavanjem značajnih događaja u svojoj istoriji i kada živimo u sopstvenoj državi i kada živimo u državi sa drugim narodima i makoliko je većini ljudi jasno da u vreme komunizma, kada je odnos prema religiji i prema veri bio najblaže rečeno kritički, da ne kažem jako loš i jako ružan, Sveti Sava i Savindan se nisu slavili ni na prostoru Jugoslavije, ni na prostoru Srbije, ali je zanimljivo da je bio problem i sa slavljenjem u bivšoj predratnoj Jugoslaviji, u Kraljevini Jugoslaviji i tako dalje. Čitajući radove Ristaka Vijanića, srpskog slaviste iz Kolašine i Crne Gore, našao sam jedan njegov rad gde je on još tad 923. 4. godine pisao o Svetom Savi i kao da je morao da se i tad opravda, kaže, pisao sam o njemu kao prosvetitelju, a ne kao osvetitelju. Dakle, uvijek smo imali problem kako da definišemo i redefinišemo svoje istaknute sinove i ličnosti iz naše istorije. Arhiv Vojvodine, evo i na ovaj način, a prošle godine na jedan praktičan način je krenuo da obeležava Svetog Savu i da odaje počast našem najvećem svetitelju i prosvetitelju, koji je prvi arhijepiskop Srpske pravoslavne crkve i čovjek koji je i uveo srpsku prosvetu i još mnoge stvari o kojima će Saša govoriti. Dakle, prošle godine, tačnije prije 1 godinu i 2 meseca, sam kao direktor Arhiva Vojvodine u ime naše ustanove putovao u Jerusalim da obeležim zajedno sa još 40 kolega iz Srbije i iz drugih zemalja vreme kada je prije 790 godina, sada je 791. godina, Sveti Sava prvi put hodočastio u Jerusalim. I tada smo, zahvaljujući božanskom proviđenju, učestvovali u jednom veoma važnom činu, to je u postavljanju spomen ploče na dan, odnosno na vreme kada je Sveti Sava prvi put stupio nogom u Jerusalim. Dakle, naša ustanova, kao jedna od važnih državnih ustanova, po meni ima obavezu da se na ovaj način oduži ovom važnom srpskom svetitelju i prosvetitelju. Ja sam doneo, pored ostalog, pored drugih stvari, sveću iz Jerusalima, pa ćemo je danas i upaliti kada to bude pripremno. Hvala vam, Saša, izvoli da nas pozdraviš i da održiš besedu o Svetom Savi prvi put u Arhivu Vojvodine. Hvala direktoru Nebojši. Zaista mi je čast, pošto je ovo prvi put da se održava beseda, mislim da je, skinuću ovo, mislim da je i prikladno mesto da se o ovom kaže, jer o Svetosavlju treba uvek da se govori, jer ona je svakodnevnica. I danas kad sam dolazio ovde,
Video sam svetosavlje na delu i to kod mladog čoveka gde mu je žena što radi za kasirom vratila više novaca nego što treba i to mnogo više, poistovećujući jednu novčanicu manju sa jednom većom i mladić je vratio. Ja to kažem tom dečku, pravi si svetosavac na današnji dan. Tako da je svetosavlje zaista jedna svakodnevnica srpskog naroda, ili bi bar trebalo da bude, a naše podsjećanje na to je nekako pouk da bi trebalo da bude. Dakle, moja današnja beseda nosi naziv Svetosavlje, srpski trag ljudskog bescenja. U nameri da što ubedljivije predstavi život i delo Save Nemanjića, akademik Dimitrije Bogdanović, posvećen istraživanju tog doba, pridržavajući se odredbi naučnog pristupa, skrenuo nam je pažnju na vrlo zanimljiv i sadržajan životni trenutak Rastka, zamonašenog Save tokom vrlo uzbudljive istorije srpskog naroda s kraja 12. i početkom 13. veka. U vreme konstituisanja države Stefan Nemanja je nailazio na izazove i suočavao se sa njima. I kroz retko viđenu vrlinu upornosti, čas kao uspešni državnik, čas kao poniženi gubitnik, uspevao je da utisne pečat dugotrajnije srpske države na prostoru Balkana. Istog onog koji je jedino u čemu istorijski istrajava su bili napadi na pokušaje kontinuiteta i dugotrajnosti. U toj golgoti kreiranja države snažan oslonac ocu, dakle Stefanu Nemanji, bila je ličnost najmlađeg sina Rastka. Stefanova naklonost prema njemu teško je bila skrovita. Udisala je radošću duha, kao da je nešto predosećala. Uprkos uzornosti dvojice starijih sinova Vukana i Stefana, otac je ostao zaslepljen. Mladom Rastku ovo je moglo da bude podsticaj za državničke, diplomatske i političke poslove i za prihvatanje ugodnog života koji ide uporedo sa tim. Ipak, njegova odvažnost nije išla u tom pravcu. Bezgranična, iskrena roditeljska ljubav nije raskrivila samoljublje mladića, već je postakla pretragu skromnosti koja je obilje odbacila zarad života sa svrhom nepresušnog pronicanja u Hristu i tihovanja u radosti otkrivenog. Kada je u svom istraživanju pomenuti profesor Bogdanović došao do ovog trenutka Rastkovog života i odluke u izboru monaškog puta, pokušao je da, pošto racionalni argumenti u strašnoj jurnjavi izmiču, da ih objasni terminom metafizički istorizam. Bilo je to vreme kada je ovaj naš srpski akademik, uprkos vladajućoj ideologiji progona vere, smogao ljudske hrabrosti da pomene da Savin život nije tek još jedna, istina prilično zanimljiva biografija istorijske ličnosti koja je imala poseban, njemu svojstven odnos prema sakralnoj arhitekturi i kulturno-istorijskim spomenicima, već oduševljeni obrazac kojim treba da živi hrišćanska Srbija. Bogdanović nam je skrenuo pažnju da se radi o ličnosti koja je svoje duhovno iskustvo posvetila pravoslavnoj veri. Onoj koja je svoju životnost svedočila vekovima unazad, ali i u budućim vremenima do današnjih dana. I zaista, kako su stege bezbožne ideologije popuštale, tako je sadržaj Savine metafizike postao sve jasniji i vidljiviji kod brojnih autora, istovremeno otkrivajući i one koji su uprko svemu bili uvek verni njegovim poukama. Savino čovekoljublje težilo je da bude dostojno ljubavi Hristovog učenja. U vremenima dominacije ljudske sujete nije se rukovodilo osvetom, već oprostom, bez obzira na veličinu i upornost učinjene nepravde. Savin pogled, pun hrišćanske topline, prosto je topio naslage ledene mržnje koje je stvarala gramziva istorija balkanskih naroda. Čovjek tolike milosrdnosti, ako se osvrnemo na njegova lična kazivanja, bio je pogođen sopstvenim slabostima. Takav njegov stav malobrojnim je bio jasan, jer skromnost je bila slabost. Nezasit u skromnosti, Sava je slavio veru u Boga, a ljudima nudio nadu kroz prosvećenje. Čovjek siromašan duhom bio je slavljenik Savine obzirnosti i pažnje. On je njemu bio posvećen u nadi da će mu pomoći da postane neko ko će imati stav i ponuditi razumevanje za sve koji se ne snalaze. U toj istranosti čovjek vođen Savinim poduhvatom stvara zajednicu u kojoj sabornost oblikuje gromadni prag ljudske saosećajnosti i empatije. Prosvetljen od Boga, narod srpski kojim je Sava trajno želeo da usadi identitet hrišćanski, trudio se da stekne i što više znanja sa kojim će
ovo zemaljski život sebi olakšati i osavremeniti. Tradicionalan i savremen, Sava je ponudio učenje koje je narativ ljubavi i smernosti uobličio kao trajnu karakteristiku srpskog identiteta. Sava učitelj je bio izložen brojnim napadima. Oni koji su ga kritikovali nalazili su se i među hrišćanima i među nevernicima. Ipak on je opstajao jer je bio čovek, jer su ga ljudi, oni o kojima nam je patrijarh Pavle pisao, cenili uprkos opasnosti po život. Dimitrije Komatijan, savremenik Savin, umišljeno dosledan teolog i dogmata, zamerao je Savi hrišćansku nedostojnost. Opsednut idejom sopstvene dominacije u lokalnoj hrišćanskoj zajednici, Komatijan je video slabosti Savine upravo u onome u čemu je bila njegova snaga. A to je vera, istrajnost i upornost u stvaranju srpske crkve i države i života u slobodi, a da se pritom ne ugrožavaju slobodarske težnje drugih, kao što se jednako ne dozvoljava ni nipodaštavanje sopstvene. Uskogrudost Komatijanova obesmišljena je duhovnom širinom Savina. Odlasci do svete zemlje potvrdili su Savinu hrišćansku privrženost, koja nije ostala neprimetna. Otud je Nikolaj Velimirović ukazivao da nisu Savu cenili zbog njegovog srpstva, već su zbog Savinog hristoljublja i Srbi cenjeni jer su imali tako hrišćanina kao sunarodnika. Citat Nikolaja Velimirovića. Kao blagodatni brat Hrista, Sava je prilazio svima krštenim narodima kao braći Hristovi, a ne kao stranac strancima. Narodi su to osjećali i zato su Savu s ljubavlju primili, s poštovanjem slušali i s tugom ispraćali. On je hodao po svetu ne da proslavlja srpski narod, no da proslavlja Hrista, ljubav nad ljubavlju. Zbog toga je svet zavolao njega i njegov narod zbog njega. Završen citat. Savin život i delo prerasta u svetosavlje na obične snage i doslednosti. Ono je čuvalo identitet i trudilo se da uprkos zloupotrebe pojedinaca ne preraste u ideologiju mržnje i izabrane ljubavi, kojom su Srbi ugrozili svetosavlje koje je i bez toga imalo dovoljno onih koji su mu se suprotstavljali. Svetosavac je među nama vidljiv jer se odlikuje, kako je navodio svojevremeno veliki upravitelj učiteljske škole Preparandije u Somboru pre 150 godina, trpeljivošću i postojanošću. Reče bilo Nikoli Vukićević. Možda iz toga ni Milošu Crnjanskom nije bilo teško da konstatuje da je Sava dao prvi i veliki primer života u vrednostima. Zaista, vrednosti se ne svedoče drugačije do primerom koji je stalno na ispitu. Ispit je za Savu bio često izuzetno težak. Ostajući dosledan, on je manastirsku zajednicu često zamenio hrišćanskom isposnicom. Isihazan, oplemenjen najčistijom molitvom, omogućio je Savi da prevlada sve istorijske prilike nakon odgovorne odluke da se vrati sa Hilandara svojoj braći u nameri da ih podrži u stvaranju srpske države. Zapuštena Srbija u ratnom haosu bila je mesto suočavanja Savine posvećenosti i prisutnog rušilaštva. Podižući nove crkve i manastire, obnavljajući postojeće, a zapuštene, postičući prepisivanje knjiga vizantijske i crkvene i pravno-obrazovne tradicije i šireći prosvetu, Sava je stvarao uporište za afirmaciju svog naroda u najlepšoj tradiciji evropskog i svetskog kulturnog nasleđa. Uprkos beznađa koja je postojala na početku poduhvata, istrajnost, duhovnost i trezvenost su postale nova nada arhetipa srpskog identiteta. Istog onog koji je u vekovima nakon Savinog života umeo da smelo zaplovi, ali je mogao biti uhvaćen i u bezidejnom putanju. Otud Sava simbolizuje borbu za ideju, humanost, obrazovanje i hrišćansko uporište koje podstiče mladost u susretnu sa neizvesnim, čineći budućnost mogućom i nalazeći svoje mesto u njoj. Mnogo uzrastanja i širine nam treba da živimo u svetosavlju, a ne u ideologiji koja drži svetosavlje u ropstvu takozvane nove religije, koju pominje Radovan Bigović i koja u njeno ime čini neprimerene postupke. Da podsjetimo na reči Justina Popovića iz 1935. godine. Citat: divno je biti Raskov potomak po narodnosti, ali je stidno ne biti njegov potomak po evanđelskom revolucionarnosti. Završen citat. Čovekoljublje i iskrena empatija su jedine revolucionarne iskre u karakteru ljudi. Milenijumima one se trude da odale sujeti i pohlepi, odnosno gnjevu, kako ga imenuje Isidora Sekulić, ističući nam Savu kao primer. Današnji svetosavci među nama
humani i nasmejani, jasni i iskreni, raspoloženi i aktivni, uzorni i voljeni, šire optimizam i radost, podsjećajući nas da je iskrenost najveća vrlina od koje ne treba da bežimo. U njoj nema razočaranih, unesrećenih i zaboravljenih. Ako smo taj put odabrali, imali smo na umu i u duši svetosavlje. Neka nam je svima sretan Savin dan. Hvala vam na strpljenju i na pažnju. Hvala Saši Markoviću, profesoru istorije na Novosadskom univerzitetu, koji je, evo po meni, zacrtao jedan dobar put da u Arhivu Vojvodine od ove godine, svake godine, evo pozivam kolege, pre svega iz Arhiva Vojvodina, naravno i prijatelje, istoričare, ali i druge ljude iz drugih struka, da obeležimo na ovaj način, dakle, jednom besedom, kako to i dolikuje i pripada našoj ustanovi, ovaj praznik koji je veoma važan za naš narod. Dakle, zaista uskliknimo s ljubavlju svetitelju Savi, koji je utemeljivač, beočug i naše vere i naše države, i kao što se danas radujemo Svetom Savi i ovom danu, radujemo se i otkrivanju spomenika Svetom Nemanji, rodonačelniku dinastije Nemanjića i osnivaču naše države Svetom Simeonu Stefanu. Ja se nadam da će ovaj put kojim ide naša država krenuti u tom pravcu, da ne samo mi, nego i naši potomci, naši mladi ljudi, naša deca shvate da državnost Srbije ne traje samo 2 veka, u prethodnih 200 godina, nego da ona traje najmanje 800 godina, zašto evo imamo i dokaze. U tom jednom osjećanju želim da proslavimo ovaj dan i da nam zaista bude srećan Sveti Sava. Živeo. Hvala vam, pozdravljam sve vas i naravno i naše prijatelje iz Izraela, Jerusalima koji gledaju ovaj program. Živeli. Svako.